Noog quaj ntshoo rooj lug tsam no. No ces poj daum, cov quaj zom zaws, cov poj daum peb tug ib tug khav ces yog no. No na, peb nkag kis pob tsoom no puag pem na. Nce toj tiag tiag, ob yawg tuaj puag pem lawm. Ob yawg puag saud os. Ntxhab tas tas li, saum ntuj xwb, koj ntsia ntoo ntxeev tiaj na. Ntsia ntoo ntxeev tiaj hauv no no na. Qhov no mas Nuj Nplhaib twb tuaj tsis tau thiab. Cov los puag hauv los na. Tsis dig na no na. Kev mus ua si mas tsis yooj yim kiag na. Ua no si mas tseem tshaj mus saum nthaj thiab os. Puag tim no. Tsis dog dig kiag na. Yeej tseem muab npuab los txog qhov no. Los huv los xwb na. Xyoo no ces yeej tsis paub tias los qhov twg los na. Ib pliag tawm tom qhov pob tsuas tom no los xwb os. Sim neej no zoo no xwb cas no. Tawm no xwb ne. Peb los hauv daim pob zeb peb tsuj ko taw no sab hauv los na. Nce hauv los thiaj nto saum no na. Ntawm koj siab riam lawm. Siab riam tsam ua cov me tais thiab. Qhov no mas tshaj plaws li. Yog npau suav los tiag no. Mus twb qhov chaw no yog npau suav los tiag na, peb tseem tsim npau ib ntsis na. Hmoob Mes Kas dwb kiag tsis yog dig na. Xav ua si tshaj plaws thiaj tuaj txog tim no na. Puag saud lawm. Txoj lub ko nyaj khov pom. Dai dua xwb qhov no na, mus noj saud na, tsis muaj txoj hluas ces mus tsis tau li qhov no na. Qhov no nce hlua rau saum pob tsuas li xwb, pob tsuas saud ne. Thoj tiag tiag na peb os. Tim no puag tim no, puag tim no. Peb tus qhov pob pab tawm tuaj no yog. Thoj Nas Mis na tim os. Yog tias ntuj ko taw xwb ces tsis hais li na hmo no. No, peb tuaj lub qhov no tuaj xwb, nce paug tuaj na, dai hlua xwb qhov no na. Tob li tob paug tuaj hauv no li ho. Paug tuaj na, tuaj lub qhov tuaj xwb tshwm no. Hmo no lawm pem. Peb mus puag tim no los na. Deb tas tas na. Muab tsis laib tseeb heev thiab. Puag tim no los, peb tiv nag puag tim no los no na. Muab tsis laib, lub no thaj tsis laib na, yog lub uas ib thaj laib na. Tab sis tsam no tshav ntuj los tas peb los tid mas nag loj tas tas. Peb los tawm puag nram lub cov zoov puag nram lub qab teb nram no los, ces peb tseem mus qhov no lawm tim tsev. No yog lub tsheb me na, los nram no los no tus kev no ces tsis paub tias ua cas cia ya qhov no rau hauv lawm mas neeg xiam coob li lawv thiaj ua nqa nim no. Zoo mov tuaj rau qhov no na, qhov no rau hauv ntag lauj. Cia ntawd qhov no puag hauv kwj hauv lawm na. Tsis paub tias ua cas rau puag no. Xa xyoob rho tas tej no hauv lawm tsis paub li. Tsheb me poob qab ke neeg mas. Ces lawv muab rub tawm tas no peb 8 hmo tid mas ntshe tau lub ntsiag kawg. Lawv mus khuam puag hauv tus. properly stored. Thank you for your attention.